Hnangv nor yie aengx daux jienv jiex daaih mbuo gorngv taux tin-dorngh oc. Yie gorngv taux mbuo jiu-baang, yie ganh nyei maengc naaiv, yie dorh daaih nziang mangc naaiv seix zaangc lungh ndiev naaiv. Mbuo duqv ziex nyungc nyei longx oc, yaac maaih ziex nyungc nyei naaic mbuo yaac mv maaih, mbuo yaac mv duqv. Hnamv maaih deix hnamv 100 nzunc oix duqv mv baac yaac mv duqv. Mv baac mv benx nyungc oc mienh muoz. Mv baac maaih yietc nyungc naaic dongh mbuo oix zuqc maaih. Maaih yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc maaih, se oix zuqc maaih tin-dorngh yiem mbuo nyei buonc. Mbuo lungh ndiev naaiv mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc mv baac mv buangv mbuo nyei hnyouv mienh muoz. Mbuo nyei hnyouv naaiv mv maaih nyungc haih zaangh duqv buangv. Mv baac se gorngv duqv tin-dorngh nor, buangv nzengc mbuo nyei hnyouv aqv. Weic zuqc tin-dorngh naaic dongh longx jiex wuov nyungc aqv. Haaix dauh haiz liuz oix zuqc buangv hnyouv. Haaix dauh haiz liuz oix zuqc a'hneiv. Haaix dauh haiz liuz oix zuqc njien-youh orn-lorqc. Oix zuqc za'gengh buangv hnyouv buangv eix nyei daaih sienx Yesu gan longx Tin-Hungh. Liuz nduov nyei buangv hnyouv buangv eix nyei fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun longx jiex wuov nyungc mbuo se Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo duqv mingh yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou gorngv nzueic gau, longc zienh zou zoux daaih, longc jiem zoux daaih, longc ziex nyungc zoux daaih, njiec njeiv nyei tin-dorngh mv maaih mba'hnoi, mv zuqc longc mba'hnoi, mv zuqc longc hlaax, mv zuqc longc hleix. Yesu caux Tin-Hungh benx tin-dorngh nyei njang. Mbuo hnamv duqv zaic nyei fai? Hnamv zaic oc. Za'gengh longx jiex ndaangc mi'aqv. Liuz, mbuo sienx Ziouv naaiv, mbuo maaih dorngx kaux. Yie naaic gaax mienh muoz, mbuo sienx gorngv za'gengh maaih Yesu nyei fai? Mbuo sienx gorngv za'gengh maaih Yesu naaiv, aamen. Se gorngv mbuo za'gengh sienx maaih Yesu naaiv, tin-dorngh daaih maaih, aamen, haleluyaa. Orc, zeiz nyei oc. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac, mv zeiz mbuo haaix dauh gorngv, naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac. Kungx tin-dorngh ganh, mv norm guoqv hnangv, maiv naanc zingh, maiv youh nzauh, maiv wuom-mueic, se tin-dorngh nduqc norm dorngx hnangv. Cuotv liuz tin-dorngh maiv haaix norm dorngx aqv. Norm-norm guoqv yie gorngv jiex Meiv Guoqv ndongc naaiv nzueic oc, mienh biaux daaih naaiv camv gorx, biaux maengc nyei daaih yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac tin-dorngh gengh se longx jiex maiv nyei beiv duqv taux aqv. Mbuo duqv daaih sienx Yesu naaiv gengh longx haic mienh muoz. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx naaiv oix zuqc gengh buangv hnyouv buangv eix nyei sienx Yesu naaiv. Mbuo gunv gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh. Maaih norm hnoi dongh ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou naaiv, maaih norm hnoi mbuo duqv buatc mv deix zien nyei jauv cuotv nzengc daaih doix nzengc Ging-Sou. Mienh muoz, mbuo gorngv taux tin-dorngh oc, jiex daaih leiz-baaix, tin-dorngh maaih 12 norm laatc gaengh fai 12 dauh laatc gaengh. Za'gengh longx haic oc, longc zienh zou ziex nyungc zoux daaih. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux. Mbuo nyei biauv buatc janx zoux laatc nzueic diqv dien, jiex jauv haih ceng nyei oc, zeiz hnangv. Haaix dauh nyei biauv nzueic deix mbuo jiex jauv ceng. Yie mbuo mienh muoz mbuo doqc Laauc Yaangh Ging-Sou naaiv horpc zuqc ceng Tin-Hungh, aamen. Zeiz nyei, mbuo mv gaengh duqv buatc mienh taux mbuo naamv jienv, taux mbuo caaiv jienv fai maan jienv, mv baac mbuo doqc Ging-Sou naaiv daaih dorngx mbuo duqv buatc, dorngx mbuo duqv maan jienv, duqv huo jienv, mienh muoz. Weic zuqc za'gengh zien hnangv nor, mbuo mv gaengh taux wuov, mienh muoz. Mbuo mv gaengh taux wuov. Mv baac dorngx mbuo taux wuov mienh muoz. Tin-dorngh naaic benx yietc norm Tin-Hungh ceix daaih nyei guoqv, lengc jeiv nyei weic Yesu mienh, aamen. Lengc jeiv Tin-Hungh ceix daaih nyei guoqv yiem tin-dorngh naaic nzueic gorngv benx yietc norm guoqv aqv. Yietc norm lungh, mbuo gorngv mienh waac gorngv yietc norm lungh. Weic Yesu mienh lomh nzoih mingh nyei wuov, weic cing-nzengc nyei mienh mingh nyei wuov. Nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi duqv Ziouv ceix fuqv yie mbuo laengz zingh. Duqv Ziouv bun yie mbuo maaih lui-houx zuqv, maaih heh daapc, yie mbuo laengz zingh. Ziouv bun yie mbuo maaih biauv yiem, yie mbuo laengz zingh. Ziouv bun yie mbuo maaih gong zoux, maaih zinh nyaanh longc mingh longc daaih, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo dauh dauh jiu-baang. Mv baac Ziouv aac, meih nyei en hlo jiex, meih zingh nyeic hlo jiex bun yie mbuo se meih laengz jienv bun yie mbuo mingh yiem dongh meih ceix ziangx wuov norm tin-dorngh wuov. Haaix dauh sienx Yesu meih laengz bun duqv mingh yiem wuov. Yie mbuo gengh laengz zingh yaac Tin-Hungh. Haaix nyungc longx jiex Tin-Hungh ginv bun yie mbuo, Tin-Hungh siou liouh bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev, maiv maaih haaix dauh yaac maiv maaih haaix nyungc laengz siou haaix nyungc bun yie mbuo. Maiv maaih haaix dauh zuov la'guaih bun haaix nyungc yie mbuo. Mv baac Tin-Hungh ziangh wuov bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh koi ziangx jauv bun yie mbuo duqv mingh tin-dorngh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo corc se yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, tov Tin-Hungh nyei qaqv, Singx Lingh dorh jienv yie mbuo haih zoux horpc Ziouv nyei hnoi-hnoi oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh daux gaux doqc Ging-Sou dengv Yesu nyei mbuox. Aamen oc. Yaac hnangv naaic, tin-dorngh ndongc haaix jangv? Mbuo gorngv jiex daaih, tin-dorngh naaic yiem dong, mbuo gorngv mienh waac gorngv dong naamh maaih faix baqv, yietc bung mingh yietc bung naaic maaih 1400 maaih jangv. Mbuo yietc seix mienh naaiv a'hneiv jiex naaic haaix nyungc mienh mbuo naaic gaax mienh mbuo, dongh haaix zanc wuov mbuo, dongh haaix norm ziangh hoc mbuo a'hneiv jiex yiem mbuo maengc duqv jiex nyei fai? Aengx duqv sienx Yesu, wuom-mueic cuotv a'hneiv gorx. Mv baac duqv sienx Yesu norm ziangh hoc mv gaengh hiuv duqv gorngv yie haih duqv mingh tin-dorngh, weic zuqc nor gorngv sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz aqv, yie mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc nyei, liuz yie sienx Yesu ziangh hoc wuov norm hnoi wuov, norm hnoi naaic yie wuom-mueic cuotv naaic. Somehow, yie wuom-mueic cuotv, yie gorngv, o, gengh haiz a'hneiv gorngv duqv sienx Yesu nor. Mv baac ninh mbuo mv gaengh njaaux taux yie gorngv tin-dorngh nyei jauv. Ih hnoi naaic, dongh nyei wuov a'hneiv wuom-mueic naaic yie zieqv duqv deix nyei, mbuo mienh muoz. Weic zuqc Ging-Sou gorngv maaih tin-dorngh zuov jienv yie mingh norm dorngx naaic nyei. Yie coqv sienx Yesu naaic yie mv gaengh hiuv. Mv baac zeiz yie sienx Yesu daaih mbuo doqc Ging-Sou, o, bun hnoi yie nyiemv naaic weic zuqc yie a'hneiv gorngv nyei hnyouv wuom-mueic cuotv benx yie wuom-mueic fai deix naaic yietc zungv biux mengh yie hiuv duqv aqv, weic zuqc yie duqv mingh tin-dorngh aqv. Maaih norm hnoi duqv mingh tin-dorngh aqv. Hnangv naaic mbuo laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc. Ok, ih hnoi mbuo hoqc taux tin-dorngh ndongc haaix nzueic. Tin-dorngh ndongc haaix nzueic oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Zingh laatc longc maengh gox nyei la'bieiv-jaaix zoux daaih. Gorngv la'bieiv-jaaix se benx la'bieiv-zou, mbuo gorngv buv fai oc, zoux daaih. Zingh gu'nyuoz longc zien jiem zoux daaih hnangv gingx nor nzaang nyei. Mbuo yaangh nyei dorngx naaic zien jiem, longc jiem pou daaih. O, mienh muoz gorngv maaih ziangh hoc nor yie oix zunh taux ziangh hnoi nyei oc. Mv baac tin-dorngh naaiv mbuo duqv lamz mbuo nyei zaux bieqc tin-dorngh gauh a'hneiv jiex naaiv mv maaih oc, mienh muoz. Liuz hnangv naaic, ok, mbuo doqc jienv mingh oc, yiem naaiv 19 yiemc. Ninh gorngv zingh nyei gorn-ndoqv, gorngv taux ceix zingh nyei gorn-ndoqv longc haaix nyungc. Ninh gorngv zingh nyei gorn-ndoqv wuov deix la'bieiv longc nyungc-nyungc la'bieiv-jaaix zorng. Da'yietv norm gorn-ndoqv nyei la'bieiv se maengh gox nyei la'bieiv-jaaix. Da'nyeic norm se mbanv mbuov nzaang nyei. Da'faam norm se baeqc jieqv ben nyei. Da'feix norm se ndiemh maeng nzaang nyei. Mbuo doqc jienv mingh oc, yiem naaiv 20 yiemc. Da'hmz norm jieqv baeqc ben nyei. Da'luoqc norm yangh siqv nyei. Da'cietv norm se maengh mbiaan. Da'betv norm maengh mbuov. Da'juov norm yangh ungv. Da'10 norm maengh lunx. 11 wuov norm se mbuoqc maeng. 12 wuov norm luoqc nzaang nyei la'bieiv-jaaix. Yiem naaiv 21 yiemc, 21 zaang Laauc Yaangh naaiv, 12 dauh laatc gaengh longc 12 norm jaaix nyei la'bieiv-zou. Janx-Taiv waac heuc ไข่มุก, heuc ไข่มุก. Yietc norm zienh zou zoux yietc dauh gaengh. Zingh gu'nyuoz nyei jauv se zien jiem hnangv gingx nor nzaang nyei. Yie naaic gaax mienh muoz hnamv mangc gaax, corng mangc gaax ndongc haaix nzueic. Kungx gorngv taux jaaix nyei la'bieiv hnangv. Mbuo mienh waac zungv haih gorngv, mienh waac zungv mv maaih. Mbuo gorngv zienh zou fai la'bieiv-jaaix fai diamond yaac Janx nyei waac, mv zeiz mbuo nyei waac. Kungx longc naaic nzueic nyei ga'naaiv zoux daaih hnangv. Ih hnoi gorngv jiex nyei oc, yie hnamv daaih mbuo maaih deix zanc maaih diamond nyei oc. Bun mbuo longx hnyouv nyei, mv zeiz mbuo duqv dangh diamond nyei naaiv. Nyei nqox maaiz bun yie, Haa^le^lu^yaa, nyei nqox hnamv gaax yie duqv diamond. Hnamv mbuo nyei nqox, aamen. Tin-Hungh bun nyei diamond mbuo mv haih dangh aac. Zoux jauv bun mbuo yangh aac, aamen. Se gorngv mbuo sienx gorngv ih hnoi mbuo duqv bieqc tin-dorngh, naaiv mbuo nyei sienx fim za'gengh sienx horpc aqv. Zien maaih, mbuo zien sienx, mbuo zien duqv, mienh muoz. Ih naaiv Laauc Yaangh 21 zaang 22 yiemc. Yie maiv buatc zingh gu'nyuoz maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv, weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh zoux wuov dauh ba'gi, caux wuov dauh ba'gi yungh dorn zoux naaiv norm zingh nyei singx dinc. Mienh muoz, yiem tin-dorngh naaic Tin-Hungh caux Yesu zoux singx dinc. Mbuo bieqc mingh yietc zungv dorh njang-laangc, dorh yietc zungv nyei ningv bieqc mingh fongc horc mbuo yiem wuov baaux nzung ceng Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo yiem naaiv baaux nzung ceng Tin-Hungh, dingc hnoi mbuo taux tin-dorngh yietc liuz baaux nzung ceng Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Zingh maiv qiemx zuqc mba'hnoi caux hlaax ziux njang weic zuqc Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux njang, ba'gi yungh dorn yaac zoux zingh nyei dang. Mienh muoz, Tin-Hungh zoux njang yiem tin-dorngh, mv qiemx zuqc mba'hnoi. Yiem tin-dorngh maiv maaih mba'hnoi. Yesu zoux njang ziux mbuo. Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang 24 yiemc Ging-Sou gorngv, maanc guoqv nyei mienh oix bangc naaiv norm zingh nyei njang yangh jauv. Lungh ndiev maanc hungh yaac oix dorh ninh mbuo maaih nyei njang-laangc bieqc zingh. Taux norm ziangh hoc gorqv-mienh dorh gorqv-mienh nyei zingh nyeic mingh bun Tin-Hungh. Gorqv-mienh dorh gorqv-mienh nyei ningv mingh bun Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo sienx Yesu nyei mienh dauh dauh oix duqv zingh nyeic taux setv mueiz nyei hnoi. Dauh dauh nziex oix duqv ningv yiem mbuo nyei nza'hmien maengx. Liuz taux norm ziangh hoc mbuo dorh mbuo duqv nyei zingh nyeic mingh bun Tin-Hungh, dongh mbuo duqv nyei ningv dongh mingh bun Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zoux nyei kuv sic taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh oix winh nzuonx bun mbuo benx zingh nyeic. Maaih deix fu-sux Tin-Hungh nyei mienh Tin-Hungh oix bun ningv ninh mbuo. Tin-Hungh ningv se daaih yiem m'nqorngv nyei ga'naaiv. Liuz taux norm ziangh hoc mbuo dorh mbuo nyei ningv Tin-Hungh bun mbuo wuov, Yesu bun mbuo, mbuo dorh nzuonx daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Hnangv naaiv gorngv mbuo jiu-baang aac, se gorngv ih zanc mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv fu-sux Tin-Hungh nor, nziex mbuo mv maaih ningv. Nziex mbuo maaih deix baav zingh nyeic diqv dien faix nyei. Taux wuov tin-dorngh ziouc mbuo fongc horc nor mbuo maaih diqv dien hnangv oc. Se gorngv mbuo oix maaih camv nor, ih hnoi mbuo longc hnyouv ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong. Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang 25 taux 26 yiemc Ging-Sou gorngv, zingh gaengh ziangh hnoi koi nqoi yietc liuz maiv guon, weic zuqc yiem wuov maiv maaih lungh muonz zanc. Yiem tin-dorngh maiv maaih lungh muonz zanc oc. Nzauh diex bueix mv njormh, maaih deix taux Alaska daaih bueix mv njormh, weic zuqc ziangh hnoi njang oc. O mienh muoz, haa^le^lu^yaa. Weic zuqc mbuo yiem baamh gen naaiv, mbuo yiem baamh gen naaiv maaih ziangh hoc mbuo zuqc hitv kuonx nyei. Yiem tin-dorngh mv zuqc hitv kuonx, aamen. Ging-Sou gorngv yiem tin-dorngh naaic mbuo yietc liuz henv taux maanc gouv maanc doic. Yiem tin-dorngh naaic mbuo benx fin-mienh mi'aqv, hnangv fin-mienh nor. Hnangv fin-mienh mbuo laaic gorngv yie maaih ndaatv nor, maiv maaih ndaatv oc. Mienh muoz, mbuo mienh muoz, mbuo Yesu mienh taux tin-dorngh maiv maaih ndaatv, mbuo duqv bieqc hnyouv dorngc oc. Taux tin-dorngh mbuo benx njang-laangc cing-nzengc nyei mienh. Mbuo gorngv aac, meih naaic benx yietc dauh cing-nzengc nyei mienh, maiv maaih zuiz nyei mienh aah, nzueic haic, njiec njeiv nyei wuov. Haa^le^lu^yaa, aamen. Ih hnoi yie jaaiv mun, ih hnoi yie cing mborqc mun, ih hnoi yie nyietc zeqv mun, ih hnoi yie la'kuotv mun, ih hnoi mun ziex norm dorngx, mv lauh yie biaux ndutv nzengc. Mv deix naanc zingh aqv, mv lauh yie biaux ndutv oc. Mv hiuv duqv haaix zanc. 25 yiemc ninh gorngv zingh gaengh hnoi-hnoi koi jienv, hnamv mangc gaax ndongc haaix nzueic, mienh muoz. Yiem naaiv 26 yiemc Ging-Sou gorngv, maanc guoqv nyei mienh oix dorh ninh mbuo nyei njang-laangc. Mbuo maaih haaix nyungc dorh daaih ceng Tin-Hungh nyei fai taux tin-dorngh nyei ziangh hoc? Ninh gorngv maanc guoqv oix dorh ninh mbuo njang-laangc caux mengh hoc bieqc naaiv norm zingh, se bieqc cing-nzengc zingh, fai bieqc siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, fai bieqc tin-dorngh dongh naaiv. Ninh mbuo oix dorh yietc zungv mengh hoc daaih fongc horc aengx bun Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Mienh muoz, mbuo jangx jienv oc. Mbuo zoux Ziouv nyei gong maiv maaih yietc nyungc lamh longc. Mbuo zoux Ziouv gong ih hnoi mbuo fongc horc nyaanh bieqc daaih weic Ziouv nyei gong naaiv, benx yietc nyungc zingh nyeic Tin-Hungh oix winh nzuonx bun mbuo. Maaih deix ih hnoi duqv lengc jeiv zingh nyeic ceix fuqv mbuo. Maaih deix taux tin-dorngh mingh gan, Tin-Hungh ganh bun zingh nyeic mbuo. Ging-Sou zuqc gorngv aengx maaih joux waac ninh gorngv yiem Laauc Yaangh Ging-Sou ninh gorngv, mbuo ziepc zuoqv nyei daux gaux nyei waac ninh siou jienv gu'nguaaic Tin-Hungh nyei jiem-bunh. Taux wuov ninh oix dox njiec bun mbuo benx fuqv, benx zingh nyeic. Ninh mbuo sienx Yesu naaiv maiv maaih yietc nyungc gorngv maiv lamh longc aqv. Daux gaux yaac maiv lamh longc, zoux Ziouv nyei gong yaac maiv lamh longc, hnamv mienh maiv lamh longc, guangc zuiz bun mienh maiv lamh longc, korv-lienh mienh maiv lamh longc, tengx dangh mienh maiv lamh longc. Haa^le^lu^yaa, aamen. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Mbuo ih hnoi maaih haaix nyungc njang-laangc caux cong-mengh haih dorh daaih naaiv, bieqc naaiv leiz-baaix dorngh fai yiem mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh nyei fai? Yesu daic weic mbuo, mbuo maaih haaix nyungc weic Tin-Hungh nyei fai? Mbuo haih maaih haaix nyungc njang-laangc dorh daaih fongc horc bun Tin-Hungh nyei fai? Maaih yietc nyungc yie gorngv oc mienh muoz, mbuo nyei ziangh hoc dorh daaih fongc horc bun Ziouv. Mbuo maaih nyei Tin-Hungh ceix daaih nyei cong-mengh dorh daaih longc weic Ziouv. Siev mbuo nyei ziangh hoc weic Tin-Hungh nyei gong. Siev mbuo nyei zinh zoih weic Ziouv nyei kuv fienx. Mv deix yietc zungv naaiv benx mbuo nyei njang-laangc dongh mbuo maaih nyei. Ih hnoi mbuo nyei njang-laangc, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei za'eix. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux Tin-Hungh. Love your God with all your heart, your mind, your soul. Mienh muoz, mv deix naaiv benx mbuo nyei njang-laangc. Cuotv liuz naaic mbuo mv maaih haaix nyungc lorqc. Naaiv tov Tin-Hungh nduov nyei, bun mbuo maaih qaqv nyei. Nduov nyei fu-sux Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih qaqv nyei. Nduov ceng Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong. Tin-dorngh ndongc haaix kuh yiem oc, aav lamh deix ziangx oc, tin-dorngh ndongc haaix kuh yiem. Mbuo doqc dien oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang da'4 yiemc, tin-dorngh ndongc haaix kuh yiem. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Weic zuqc dongh mbuo baamh gen mbuo buangh nyei jauv naaic, yiem tin-dorngh naaic mv maaih, jiex nzengc mi'aqv. Ih hnoi mbuo buangh nyei kouv naanc naaic, mbuo guangc naaiv baamh gen. Aamen. Yie mbuox jiu-baang oc, mbuo mingh tin-dorngh naaic hnangv mbuo mbeix mbeix naaiv mingh mi'aqv. Hnangv mbuo daaih Meiv Guoqv naaiv taux ziangh hoc dangx gauv luangh mbuo hmuangv doic daaih mborqv gorx oc, faaux mbuox mbuo duqv mingh Meiv Guoqv. ประกาศ mbuox cuotv daaih daaih Meiv Guoqv. Mbuo dauh dauh diuh hnoi, Yesu ประกาศ mbuox mbuo duqv mingh tin-dorngh hnangv, hiuv nyei fai? Dongh mbuo bueix jienv ndie-sai nyei biauv nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv haiz norm qiex Yesu heuc mbuo. Ging-Sou gorngv yie heuc mbuo nyei mbuox naaic, yietc dauh yietc dauh nyei mbuox ninh heuc mbuo, Jiem Cing aac, Aa Gauv, Aa Naaic, Aa Sux, Aa Feix, Aa Lai aac, daav oc, daav oc, daav, daav. Meih nyei mbuox cuotv daaih. Aamen. Mv sienx Yesu mienh ninh mv heuc mbuo nyei mbuox oc. Kungx sienx Yesu mienh duqv Yesu heuc mbuo nyei mbuox hnangv. Weic zuqc mbuo maaih mbuox bieqc tin-dorngh. Aamen. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo oix mingh duqv taux norm dorngx dongh kuh yiem haic nyei dorngx, maiv wuom-mueic nyei dorngx naaiv, maiv maaih nzauh nyei dorngx, maiv maaih daic nyei dorngx naaiv, kuh yiem jiex nyei dorngx naaiv, dongh Ging-Sou jangx gorngv jiex naaiv, nzueic gau njiec njeiv nyei dorngx naaiv, longc ziex nyungc zien zou zoux daaih nyei dorngx, ga'ndiev ndau longc jiem pou daaih nyei dorngx naaiv, mbuo haih duqv mingh norm dorngx se weic Ziouv Yesu. Mbuo haih duqv mingh norm dorngx se weic Ziouv Yesu, weic mbuo sienx ninh oc. Weic mbuo sienx Yesu oc. Weic mbuo sienx Yesu. Yie doqc naaiv Yo^han 14 zaang da'6 yiemc naaiv. Mienh muoz, Yesu dau, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh taux zaangc Diex wuov. Ih hnoi mbuo daaih sienx Yesu naaiv, yie mbuox jiu-baang gorngv nzunc aqv, gorngv nzunc, mbuo gengh mbuo a'hneiv nyei daaih zoux leiz-baaix, a'hneiv nyei zoux Ziouv nyei gong. Liuz tov Ziouv dorh mbuo jiu-baang taux deix norm leiz-baaix aengx daaih zoux leiz-baaix. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo jiu-baang yietc zungv ih hnoi duqv haiz liuz kuv fienx, oix zuqc jorm hnyouv sienx Yesu. Yesu bun meih tin-dorngh yiem meih nyei hnyouv mi'aqv. Maaih norm hnoi meih duqv mingh aqv. Yie hnamv jiex nyei dorngx naaic, yie hnamv jienv gorngv, haaix zanc yie daic nor, Tin-Hungh aac, bun yie duqv mingh tin-dorngh. Yie za'gengh maaih lamh dorngx hnamv, maaih lamh dorngx kaux haic weic zuqc yie, se gorngv yie norm baamh gen ziangh hoc nzengc nor, yie duqv bieqc wuov tin-dorngh njien-youh haic nyei guoqv, maiv nyungc beiv duqv taux nyei guoqv.